Abaatemwa ni Tumusiime Molete ow'emyaka 71, nyinenkuru na n'omutabani Dragon Bruce ow'emyaka ataano. Obwana obwijukuru obu yaararaara nabwo, obwijukuru obu yaararaara nabwo bwatugambira ngu omutsigazi ogwo Bainomugisha Allan ataahire omu nju kare kashaaha nk'ibiri kare yaatahamu nk'omwana w'omuka yaaza omu siiringi ahaiguru yaabyama na jambiya ye kwonka bwo ku bwamureeba tibwamufaho bwagamba kasha ari omuka obundi yaayenda ngu abyame aha siiringi ahaiguru. Then kumaraho nka shaaha nka mwenda z'ekiro yaarugayo. Hati omu kurugayo yaasomera ishe yaanyaami Dragon, Dragon Bruce. Hati nibwo yaarahika aragira ki, aramuteeka jambiya aha bisa aramushara. Hati ku naabuuza omuhara nti, Owaatema akaka tiwaamureeba? Beitu naanye naareebire ekitambaara, omwana yangambira ngu owaamutema ni Biine. Ohuriire? Owamutema ni Biine, obu yamutema ndamureeba kandi ako kaana barikutema nyina enkuru ndaza n'okutaahamu n'ogwo mwojo arenda kuntema akaba kari enyima y'orwigi. Omusha yamubuusha yamubuuza ngu orombekamu ota nyowe otakwikiriize? Nyine kukwehera paati yaawe y'eitaka oba ntakuhaire na poloti nkakuheereza akandi akantu ak'aha rubaju okombeka okwe tokangyema ngu nombeka omu poloti ei maama ampiire ndugire Bunyoro omu Bukungu. Mbwenu omwana yaagira ki? Yaaguma ari nk'obiihirwe oremiiremu yaagamba ngu mbwenu nyowe ninza kwombekamu kifuba. Ngu aa turayombekemu kifuba hati niho yaagwanisize n'amaani yaateeramu amatafaari etanuuru eriho hariya. Yaagamba mbwenu ku waagateeramu toraagokyeze omu poloti yangye. Hati maama ahabw'okugira ngu nyinenkuru ahabw'okugira ngu aramukunda yaamugira ati mwana wangye nyokyeza aha rubaju n'etanuuru ngira eriho. Chairman w'ekyaro kya Burengo omu muruka gwa Kakuba omu tauni kanso ya Katooke omu disiturikiti ya Kyenjojo naagira ngu ebikorwa by'obwitsi byeyongyeire omu kicweka eki. Embeera eri omu kicweka kyangye omu nkungu egi ndebembera kutandika n'omwaka ogu ebizibu bibaire bingi. Omu kwezi kwa kashatu bakaita ondiijo ahaifo ahu baramweta Karimunda. Ebyo byakora ki? Byaba byayenda kureeba nibwo twaba turikuhinga season egi y'ebicoori ebi turikusharuura. Mbwenu hati reeba n'ogwo yaakora ki? N'ogwo nawe yaafa. Ekirikureeta ebikorwa byona omuri Burenje hanu omu Sentano, namba y'okubanza enzaahi, ekyakabiri amarirungi, ekyakashatu amatatu. Kuri ago matatu bakaba barateera amatatu bukabasheesheraho barikunywa na waragi. Pooriisi yahika omu mwanya ogu kandi yaashaba abatuura okugikwasa okuhiga omwinazi okiburize amaisho. Ku oraagira ahi waamureeba kandi otakahunama, ija ogambire chairman oti haza nanka ogu naamureeba hariya nainga shi naakorera oku nainga shi ayesherekire kuriya reero tureebe oku twamubona. Abantu nitusemeriire kukora ki kwerinda? Noyerinda ota kuranga enkozi z'ebibi? Gashakwa Daniel Bingana.